Yarın gene geleceğim. Yarın olmaz. Kocam dönebilir. Ömer! Kahpe! Namussuz! Ben ekmek kavgasında, sen oynaşmada. Dur Ömer! Destur Ömer! Ekmek verdiğimiz bize silahla mı geliyor? Ekmeğine karşılık karımızı kızımızı sana peşkeş mi çekeceğiz? Kadın mı yoktu sana? Fakir Ömer'in avradı tatlı geldi. Yaktınız beni. Siz de yanın. Dur Ömer! Bellenme! Yoluna canım kurban ağam. Yaparım istediğini. Ama garip oğlumu, Ferdi'mi tek başına koyamam ki. Takdir senin. Ona benden başka bakacak kimse yok. Doğru dersin Seyis Yusuf. Evlada kıyılmaz. Ben de evlat sahibiyim. Halden anlarım Yusuf. Bir oğlum bir de kızım var. Ferdi de üçüncü evladım olur. İyi düşün. Ben vurdum dersen oğlunun istikbali kurtulur. Hayır dersen işte böyle hayvan gibi yaşar. Baba, izin verirsen köye inip defter alacağım. Peki Ferdi, geç kalma. Cevap ver Seyis Yusuf. Oğlun hayvan gibi mi yaşasın, insan gibi mi? İnsan gibi yaşasın ağam, insan gibi. Seninle iftihar ediyorum evladım. Göğsümü kabarttın. Aferin koçum, aferin. Emeklerimizi boşa çıkarmadın. Ziraat mühendisi oldun. Hem de yüksek mühendis. Sayenizde ağam. Bugün sahip olduğum her şeyi size borçluyum. Evlat içinde varmış. Bak, Davut'u Avrupalara gönderdik. Ancak kaldırım mühendisi oldu. Okuyamadık baba. İkide bir yüzüme vuruyorsun. Eğer evde fazlaysam çekip gideyim. Tatsız konuşma yavrum. Baban senin de mühendis olmanı istiyordu. Olamadık diye ölelim mi yani? Allah korusun abi. Bu evde bir mühendis yetişir. Üzme kendini. Yeter, yeter artık. Zamane gençleri, büyüklere laf bırakmıyorlar ki. Dinle beni Davut. Kara cahil de olsan oğlumsun. Soyumu sürdürecek tek evladımsın. Aklını başına topla. Topraklarımın, servetimin yükünü sen taşıyacaksın. Yükünü taşırken Ferdi de yardım edecek. Öyle mi baba? Hayır Davut. Ben bu evde evlat muamelesi gördüm. Ama bir elim. Babandan sonra ağam sensin. Emrinde çalışacağım. Gördün mü Davut? Her şey tatlıya bağlandı, tatlı devam edecek. Bu gece Ferdi'nin diplomasının şerefine parti vereceğiz.
Hanım, hanım! Şimdiki gençlerin kanı donmuş. Gençliğimizde bu havalar çalındığında yerimizde duramazdık. Öyle bey, öyle. Babamın taşı bize verdi. Hadi dans edelim. Şenliği yakında düğün için yapmamız lazım hanım. Sen daima iyisini söylersin bey. Komşu çiftliklerin kızları Ferdi'nin yolunu bekler oldular. Çok beklerler. Ferdi'nin gözü kızımız Cemile'den başkasını görmüyor ki. Kızımıza iyi damat hazırladık hanım. Davut hala dönmedi Ferdi. Bir işi çıkmıştır. Babam soracak diye ödüm kopuyor. Üzülme. Çocuk değil ya, onun nerede olduğunu ben biliyorum. Oyun bitti kardeş. Bitmedi. Çok içerideyim. Çıkartmam lazım. Çıkartamazsın. Zararın neresinden dönersen kârdır. Hadi yürü. İçerideyim dedim sana. Yürü. Arkadaş, sen oyunu kapatamazsın. Davut Bey oynamak istiyorsa oynar. Hileli zarlarla mı? Ya! Bu zarlar kötü ses veriyor. Of. Kapatın perdeleri. Karşında hizmetçin yok, kardeşim var. Babam saatlerdir seni arıyor. İdare et babamı. Bu saate kadar ettim, hadi kalk. Of, başım kalkmıyor. Küp gibi içersen böyle olur. Ferdi yetiştirdi değil mi? O doldurdu seni. Bir şey söylemedi bana. Sordum ama söylemedi. Ne sinsidir o. Benim gibi her şeyi açık yapmaz. Saman altından su yürütür. Sevmiyorsun Ferdi'yi. Evet doğru. Çünkü kene gibi yapıştı ensemize. Ailemizin içine girdi. Seni de sever gibi gözüküyor. Yanlış düşünüyorsun. Biz birbirimizi seviyoruz. Sen seviyorsun doğru. Ama o senin servetini seviyor. Sana inanmıyorum. Bir gün inanacaksın. Kolay gelsin. Sağ ol. Patron ben olsaydım derhal işine son verirdim. Neden? Yüzünü daha çok görebilmek için. Her zaman beraber olabilmek için. İşin mübarektir Cemile. Sen de öylesin benim için. Acaba? Şüphen mi var? Evet, ayıp değil ya, kıskanıyorum. İşlediğin toprağı, aşı yaptığın gül dalını kıskanıyorum. Böyle konuştuğum için arsız bir kız mıyım? Tatlı bir kızsın, canımsın, her şeyimsin. Sensizliğin korkusu zehretti hayatımı. Esni hasret rüzgarı bak, yıktı gönül tahtımı. Sensizliğin korkusu zehretti hayatımı. Esni hasret rüzgarı bak, yıktı gönül tahtımı. Sanki sesin sesimde, nefesim. Yeah.
sevginin ötesinde. Bir duygu var içinde, sevginin ötesinde. Sürüklenip gidiyorum bahtımın peşi sıra. Bırakmışım kendimi hayatın akışına. Sanki sesin sesimde, nefesin nefesimde. Sanki sesin sesimde, nefesin. Sevginin ötesinde bir duygu var içinde, sevginin ötesinde, sevginin ötesinde. Yıllardır aramıza ayrılıklar girdi. Tahsilin, sonra askerliğin. Ama görüyorsun, bütün hasret bitti. Bu defa da işim başladı. İşsiz adama kız verirler mi? Senin için çalışıyorum. Çok çalışıyorsun Ferdi. Mecbur değilsin ki. Koskoca ziraat mühendisi ırgat gibi çalışmaz. Yüksünmüyorum Cemile. Babana borçluyum. O parasını koydu beni okutmak için. Karşılığında emeğimi koyuyorum. Alın terimi koyuyorum. Canını koyuyorsun aslında. Böylesine çalışmaya dayanılmaz. Dayanırım ben. Gücümü senin sevginden alıyorum. Yalnız çiftlik işlerimi. Bir de Davut'la uğraşıyorsun. Şu kumardan bir vazgeçsin. Sen miydin? Baban da girebilir de aniden. Ne olmuş girerse? Hesap soracak. Ne demek istiyorsun sen be? Aldığın paraları yerine koy. Bana emir veremezsin. Doğru, emir veremem ama pavyonda kesilmene de göz yumamam. İftira bu. İftira mı? Senin verdiğin çeki ben ödedim. Arkasında imzam vardı. Serap Tuna, yalan mı? Çocuk değilim ben. Her işime burnunu sokma. Boşuna bağırma. Baban her şeyi ikimize emanet etti. Bir tek buğday tanesini bile çaldırtmam. Öz oğluna bile. Çizmeden yukarı çıktım Ferdi. Her şeye hakim olmak istiyorsun. Tek olmak istiyorsun. Bir şey olmak istediğim yok. Beni yanlış anlama. Küçük düşmeni istemiyorum. Para yedirdiğin kadından uzak. Bugün babanın parasını çalarsın, yarın... Kes artık! Hoşlanıyorum Serap'tan. İşte o kadar, ayrılmayacağım. Başka bir söyleyeceğim var mı? Var. Son sözümü söylemedim. O kadının hayatını mahvettiği birini gösterdiler bana. Yüreğim parçalandı. Yarın aynı şeyi sana da yapar. İçki yoksa bende yokum tatlım. Ama param kalmadı. Bul da gel koçum. Bırak beni. Buyur otur. Garson. Emriniz. Şampanya. Emredersiniz. Şöyle yakına gelsene koçum. Böyle daha iyi bacım. Bacım mı? Yanlış duymadım. Davut için geldim sana. Ne olmuş Davut'a? Onunla ilgilenme diyorum. Tamam. De ki ilgilenmedim. O bırakacak mı beni? Kovsam gidecek mi? Gidecek. Sen düş yakasından. Söz verdi bana. Tamam dedi.
Uyutmuş seni. Hani köpekler vardır, ıslık çalınca gelir. Davut da öyle işte. Doğru konuş bacım. Doğrusu eğrisi bu. Hem sana ne be? Bizim uçkurumuzla ne uğraşıyorsun? Benim uğraştığım bir delikanlının şerefi. Onu bırakacaksın. Yoksa koynundan zorla alırım. Kolaysa al. Ev tuttu bana. İşte anahtarım. Bir tanesi de Davut'ta. İyi ki erken geldin. Özledim ulan. Canım çekti. Delikanlı sözü vermiştin Davut. Çok oldun sen. Çık git buradan. Tabii, ikimiz gideceğiz. Giyin hadi. Bebek miyim ulan ben? Senden bir izin alacağım. Kimsin sen? Hadi aslanım, senin sütünü içirsin de yatırsın. Sus ulan! Kırmayayım bir tarafını. Erkekliğini bana değil, bu delikanlıya göster. Ödüm koptu görünce. Tahir! Benim yakah be karı, limon gibi sıktın beni. Davut, kurtar beni Davut, kurtar! Seni elimden kimse kurtaramaz kahpe. Bırak lan, bırak! Seninle bir işim yok benim! Kaçın be! Kaçın! Kaçın! Kaçın diyorum size! Bırak diyorum sana! Çekil! Kaçın hadi! Seninle bir işim yok! Bırak! Kendine gel be, kendine gel! Adam öldüreceksin! Geber ulan! Yapma! Beni öldürecekti! Niye ateş ettin? Silah elinden düşmüştü. Senin için. Seni kurtarmak için. Salak! Dua et. Ölmemiş, yaşıyor. Hadi hastaneye götürelim. Bakma aptal aptal suratıma. Verdi. Verdi. Mahvoldum ben. Mahvoldum. Mahvoldum, verdi. Mahvoldum. Kendine gel be, yaşıyor. Ne olursun Ferdi, onu hastaneye sen götür. Ben babama haber vereyim. Babam hasta. Babam hasta, ölür, ölür, söyleyemem, söyleyemem. Ferdi ne olur, ayağının altını öpeyim, ne olur. Hani sen benim kardeşimdin, hani... Hani babam seni okutmuştu. Beni kurtaracaksın değil mi Ferdi? Beni kurtaracaksın değil mi? Beni kurtaracaksın Allah aşkına Ferdi, ne olursun. Ferdi, üzülme, üzülme. Her şeyin bir çaresi var. Dayan kardeş, yaşayacaksın, kurtulacaksın. Bana bak, beni iyi dinle Serap. Polis gelince Tahir ateş etti, Ferdi de çekip vurdu dersin. Ferdi? Ferdi mi vurdu diyeceğim? Öyle olmadı mı lan? Öyle olmadı mı? Ferdi vurmadı mı? Evet, evet Ferdi vurdu. Ama ya adam ölmezse? Ehliyet ve ruhsatınız lütfen. Hemen gitmem gerek. Hasta taşıyoruz. Polis bey. Polis bey. Beni. Beni. Vur. Vur. Sakın bir hata yapayım deme. İn aşağı. Neden vurdun? Söyle neden vurdun? Ben vurmadım. Maktul vurdu demiş. Öyle dedi ama ben vurmadım. Ben vurmadım demekle bir şey kazanamazsın. Bak arkadaş, senin vurduğunu söylüyorlar.
Ben vurmadım. Yalan söylüyorlar. Neden? Neden yalan söylesinler? Bilmiyorum. Nasıl bilmezsin? Tabancada parmak izlerini tespit ettik. Sakladığın bir sır var senin. Neden vurdun? Aranızda ne geçti? Anlat. Vurmadım. Kurtarmak için hastaneye götürüyordum. Sen vurmadın diyelim. Öyleyse kim vurdu? Babam. Babam hasta. Ölür. Ölür, söyleyemem. Söyleyemem. Ferdi, ne olur ayağının altını öpeyim. Ne olur beni kurtar. Hani sen benim kardeşimdin? Hani babam seni okutmuştu? Beni kurtaracaksın değil mi Ferdi? Ne olur beni kurtar. Beni kurtar Ferdi. Ferdi, beni kurtar. Beni kurtar. Ben vurdum. Komiser bey, Ferdi oğlum sayılır. Onun için ne yapabilirim? Onu görmem mümkün mü acaba? Hayır, ama avukat tutun. Suçunu itiraf etti. Hayır, Ferdi katil olamaz. Yapamaz bunu. Ağlama Cemile, benim de yüreğim yanıyor ama ne fayda. İnsanoğlu çiğ süt emmiş. Hepimizi aldatmış demek. Biliyorsun, babası da kadın için katil olmuştu. Kadın da kadın olsa bari. Kahpenin teki. Bir de bebesi varmış Ferdi'den. Çok para yedirmiş kadına, çok. Ben sana demedim mi bizim paramızda gözü var diye? Ne nankörmüş o. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım Ferdi. Suçu sen yüklenmekle bütün aile şerefimizi kurtardın. Pişmansan mahkemede beni söyle. Ama babam bu acıya dayanır mı? Sana yaptığı iyilikleri düşün. Biliyorsun, seni çok sever. Boş ver. Böylelikle her fırsatta yüzüme vurduğun minnet borcumu da ödemiş olurum. Hakim bey, Tahir eski dostumdu. Bastı bizi, ateş etti. Ferdi de kendini korumak için ateş etti ve vurdu. Başka ne yapabilirdi ki? Devam edin Serap Hanım. Bu kadar efendim. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Karar. Sanık Ali oğlu Ferdi Tayfur'un suçu sabit görüldüğünden Türk Ceza Kanunu'nun 167. Seni oğlum gibi büyüttüm ve sevdim. Bize bunu yapmamalıydın. Bana bunu nasıl yaptın? Hayallerimi, seven dünyamı nasıl yıktın? Sevgi dolu, aşk dolu sözlerin yalan mıydı? Meğer sen ne kadar küçükmüşsün. İçimden yüzüne tükürmek geliyor. Ama sen buna bile değmezsin. Değmezsin, değmezsin! Goncaydı daha koklamadan soldu dediler. Ben aşkımı ona söylememiştim. Duyunca gözleri doldu dedim.
için terk eyledim diyarım. Duydum göç eylemiş gönlümün varım. Sana da bir selam. Artık feryadımı dinlesin çöller, uyusun vadiler, sahralar göller. O pembe yanaklar, o tatlı diller, çürüyüp aşkımı buldu dediler, çürüyüp aşkımı buldu dediler. Gittikçe sinirlerim bozuluyor. Suçu olmayan bir insanı 5 yıldan beri hapis yatırıyoruz. Üzülüyorum Ferdi için. Cinayeti sen işle, o garip de hapis yatsın. Fazla konuşuyorsun, kapa çeneni. Yoksa ben kapayacağım. Ferdi yarın hapisten çıkıyor. Sen de ortadan kaybol. Neden geldin? Gerçeği öğrendim Ferdi. Anlamadım, neyin gerçeğini? Tahir'i senin öldürmediğini öğrendim. Hayır, yalan söylüyorsun. Yalan söylemiyorum. O kadın sen cezaevine girdikten sonra çiftliğe yerleşti. Şüpheleniyordum zaten. Takip ettim, konuşmalarını işittim. O zaman her şeyi öğrendim, her şeyi. Şimdi de gerçeği senden duymak istiyorum Ferdi. Gerçek bu işte. Ailene olan borcumu ödedim. Hadi git artık. Bir daha arama beni. Gideceğim. Gideceğim ama ben sevgi dolu erkeğimi bekleyeceğim. Yarın hapisten çıkana kadar ulu bir çınar. Çınarın dibinde bir kız. Boynu bükük ama umut dolu, sevgi dolu. Pencereden baktığında o kızı göreceksin Ferdi. Acılarımız bitti. Bu kadar kolay mı? Kaderini bana bağlama Cemil. Vedalaşıp ayrılalım. Böylesi daha doğru. Doğru olan ne? Ayrılık mı? Yaşama, öl desen daha kolay benim için. Baba ocağına gideceğiz Ferdi. Babam seni affeder. Biliyorsun, seni de çok sever. Seni affetmeyi çok isterdim ama yapamam. Sen kendini değil, benim ve ailemin şerefini de iki paralık ettin.
Dokunma bana! Eşim dostum benimle alay etti. Ne oldu damadın evladın diye bağrına bastığın dediler. Hasta kalbimi paramparça ettin. Seni daha fazla görmeye tahammülüm yok. Baba dur dinle. Dinleyecek bir şey yok. Beni rahat bırakın. Git buradan. Daha fazla bizi rahatsız etme. Bu çiftliğe, bu tarlalara ortak mı olacağını sanıyordun? Biz yapacağımızı yaptık. Bu kadar iyilik yeter. Koskoca mühendis yaptık. Daha ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun? Defol buradan. Ne mi istiyorum? Pırıl pırıl bir dünyam vardı. Oysa şimdi senin yüzünden sabıkalı katil damgası yemiş bir insanım. Şerefim ve namusum üzerine yemin ederim ki... ...bu diplomadan bir daha ekmek yemeyeceğim. Suçu üstüme yıktığın zaman bu kadar cesur değildin köpek. Ben de gidiyorum. Bu evde duramam artık. Cemile! Evden kaçtım Ferdi, sana geldim. Geri dön Cemile. Her şeyimi yitirdim ben. Sana verecek hiçbir şeyim kalmadı. Sensiz yaşayamam ki. Benimle de yaşayamazsın. Ailemin günahını bana mı ödeteceksin? Beni de mi düşman gibi görüyorsun? Sen sevdiğimsin Cemile. Hayatın gerçekleri var. Sen nazlı bir çiçek gibi büyüdün. Yanımda acı çekmeni istemiyorum. Bırak beni kaderime. Artık eve dönemem. Dönmek zorundasın. Hayır, dönmeyeceğim. Yanında kalacağım. Hayır, hayır. İstemiyorsan giderim. Git. Peki, gidiyorum. Kaderimi sen çizmiş olacaksın. Düşeceğim belki de. Kötü bir kadın olacağım. Hayır, böyle konuşma. Ne istedim senden? Han mı, apartman mı, elbise mi, mücevher mi? Katı ekmeğini istiyorum. Yüreğinin sevgisini istiyorum senden. Vermeyeceksen giderim Ferdi. Giderim. Beni yanlış anlama Cemil. Seni canımdan çok seviyorum. Bu yüzden benim acılarımı paylaşmanı istemiyorum. Senin derdin benim derdim Ferdi. Seni çok seviyorum. Ah seni sevip sensiz olmak ıstıraptır, acımdır. Seni sevip sensiz olmak ıstırap durur, acıdır. Bir bakışın, bir gülüşün gönlümün ilacıdır. Bir bakışın, bir gülüşün gönlümün ilacıdır. Yaralıyım, dertliyim, doğuşsam kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Yaralıyım, dertliyim, doğuşsam
düşünmemek elimde değil ki, seninle ölmemek elimde değil ki, seni düşünmemek elimde değil ki, seninle ölmemek öyle bir çile ki bu elimde değil, feryat etmemek öyle bir çile ki bu elimde değil ki, feryat etmemek yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Ateşi var, yanıyor çocuk. Çocuk düşe kalka diyor, sıkma canını. Doktor lazım, ilaç lazım Cemile. Yarın dispanserin günü, Murat'ı götürürüz. Aksilik. Üç gündür bir tek iş bile alamadım. Aç değiliz, açıkta değiliz Ferdi. Aç değiliz ama çocuğa doktor lazım. Doktora da para. Allah kahretsin. Bizim suçumuzu da o yüklendi. Nereye gidiyorsun Ferdi? Nereye olacak? İş aramıyor. Ferdi'nin ceketini bulmakla büyük iş başardınız. Demek ki dayanacak gücü kalmadı. Daha beter olacak. Sürünecek, yok olacak. Şimdi elime düştü. Ona öyle bir oyun oynayacağım ki şaşıracak köpek. Abi. Nasılsın Cemile? İyiyim. Ne istiyorsun? Beni içeri buyur etmeyecek misin? Buyur. Koskoca ziraat mühendisinin karısı böyle mi yaşar? Mühendis karısı değilim artık. Hem yuvamı da çok seviyorum. Dur hele, hemen öfkelenme. Et tırnaktan ayrılır mı? Bacımı özledim. Haline üzülüyorum. Sefalet içinde yaşıyor zavallı. Ben zavallı değilim. Ferdi'ye isteyerek geldim. Beni alması için yalvardım. Sevginin ne demek olduğunu bilmezsin sen. Bilmeseydin buraya gelmezdin. Ben bolluk içinde yaşarken sen burada yokluk içinde yaşıyorsun. Bir abi olarak gönlüm böyle yaşamanıza razı değil. Bana kalırsa sen Ferdi'den ayrılmalısın. Terk et onu. Çiftliğine dön. O hiç işe yaramaz bir... Sus abi. Onu seviyorum. Açlıktan ölsem de onu bırakmam. Yavrumun babası o. Sen bilirsin. Ama gene de düşün. Her zaman sana kapım açık. İstediğin zaman evine gelebilirsin. Hem şu yeğenimi bir getir de seveyim.
Herhalde ona müsaade edersin. Tabii. Cemile. Hoş geldin Ferdi. Neden geldin? Ne istiyorsun? Size yardım etmeye geldim. Yardıma muhtaç değilim. Fakirlikle gurur bir arada olmaz demişler. Yalan demişler. Yalan değil. Hayatta her şeyi parayla satın alabilirsin ama... beni ve ailemi asla. Defol! Defol git buradan. Yuvamı kirletme. Kumar borcu namus borcudur. Madem ki parayı getirdin, senedini geri vereyim. Tam saatinde parayı getirmeseydin, senedi babana götürecektim. Senin için iyi olmazdı tabii. İyi olmaz. Naci, kapıcı bu ceketi bulmuş. Nerede bulmuş? Sabah çöpünü dökerken büyük çöp bidonunun içinde bulmuş. Yeni gibiydi ama kanlı olduğunu görünce size getirdim. Cebinde de bunu bulmuş. Hmm. Kim olduğunu araştır. Peki Naci. Naci, arkadaşlar Ferdi'nin adresini tespit etti. Gecekondu mahallesinde oturuyor. Gidelim. Kimi aradınız? Ferdi Tayfur burada mı oturuyor? Evet, ben karısıyım. Ben komiser Naci. Buyurun. Çok önemli, kendisiyle konuşmak istiyorum. Daha gelmedi. Ne zaman gelir? Belli olmaz. Bazen sabaha karşı gelir. Kendisini nerede bulabilirim? Ne işiniz var kocamla? Cinayet suçuyla aranıyor. Hayır, olamaz. Kumarhane sahibi Akif Çınar öldürüldü. Kocam neden öldürsün onu? Ferdi'nin ceketi cinayet mahallinde bulundu. Cekette maktulün kanı tespit edildi. Ayrıca ceketin cebinde bunu bulduk. Ferdi ceketini satmıştı. Çocuğumuza ilaç almak için satmıştı.
Bak kızım, kocan katildir demiyorum. Tahkikatı yürütüyoruz. Onu tutuklamak zorundayım. Nerede olduğunu söylersen Ferdi'ye yardım etmiş olursun. Nerede olduğunu bilmiyorum. Yemin ederim ki bilmiyorum. Sana inanıyorum. Nasıl olsa onu buluruz. Ferdi, ellerini kana bulama. Git buradan Cemile. Beraber gideceğiz Ferdi. Bizi sensiz bırakma. Yaktı beni. Bu tuzağı o kurdu. Her şeyimi aldılar. Yıllarımı, mesleğimi, hürriyetimi... bütün bunlar yetmiyor gibi şimdi de canımı istiyorlar. Unut bunları. Zor günleri beraber aşacağız. Kendimi temize çıkarmam lazım. Teslim olmayacağım. Kaçacağım buralardan. Amcama gideceğim. Ya ben Ferdi? Ya ben ne olacağım? Yavrumuz ne olacak? Bizi boylu bükük mü bırakacaksın? Bizi de götüreceksin Ferdi. Gurbet acıdır. Karadır, kapkara. Kara da olsa, ak da olsa... seninle olduktan sonra vız gelir her şey. Sizler olmasanız... yakarım burayı, yıkarım. Şimdi belasını buldu işte. Kaçsın bakalım. Yakında vur emri çıkar. Bu da mı gelecekti başımıza? Bu acıya yürek mi dayanır? Nazlı çiçek gibi büyüttüm Cemile'mi. Bulun yavrumu, getirin anacığına. Gelecek ana. Kurtulamazlar elimizden. Her tarafa adam saldım. Bulacaklar. Üzülme anacığım sen. Muradın hala ateşi var. Sütüm de kesildi Ferdi. Bir istasyona gelmek üzereyiz. Ekmek almaya çalışacağım. Thank you.
geceyi şurada geçiririz. Nasıl istersen. Akif'in kumarhanesine takılanları tespit ettik. Ferdi'nin adı yok mu listede? Hiç uğramamış bugüne kadar. Yalnız listedeki isimlerden biriyle ilgisi var. Ya, kiminle? Davut Karahan'la. Ferdi Davut'un eniştesi. Çok ilginç. Yıllar öncesini hatırladım. Davut, Ferdi'nin duruşmasında şahitlik yapmıştı. Bir koku mu aldın Naci? Hı. İyi bir koku. Ferdi ziraat mühendisi. Ama işçilik yapıyor. Hamallık yapıyor. Neden kahretmiş çocuk? En güçlü ailenin kızıyla evli. Kız Davut'un kız kardeşi. Yani mirasın ikinci varisi. Tahkikatın ağırlığını bu iki isim üzerinde yürüteceğiz. Biri Ferdi, diğeri Davut Karahan. Bir boka yaramaz heriflersiniz. Bir çulsuzun hakkından gelemediniz be. Tam kıstırdık abi, kaçtı. Koştuk arkasından ama yetişemedik. Neredeler şimdi? Şarka gittikleri belli abi. Sınırı geçecekler. Arkadaşlar peşlerinde. Tam yerini tespit edin. Hadi defol. Peki efendim. Ne istiyorsun gariplerden? Biri senin kardeşin, acımıyor musun? Sus ulan! Ferdi yaşadıkça bu dünyada rahat yok bana! Ölmeli köpek! Aç gözlerimi. Ölemezsin yavrum. Ölemezsin. Hayır, ölemezsin. Aslanım. Başa ümit bağlayacak.
Takip edelim. Ferdi. Amca. Demek buldunuz. Bulduk sayılır. Amcasının evine sığındı. Niyeti belli. Oradan da sınırı geçecek. Evet efendim. Cemile'mi de götürecek. Kızımı bir daha göremeyeceğim. Sızlanma ana. Cemile benim de kardeşim. Canımdan da azizdir kardeşim. Geri getireceğim. Meraklanma sen. Tez Deli Reşo'ya haber salın. Babamdan selam götürüp ağamızın emri deyin. Kızını diri, Ferdi'yi ölü istiyor dedi deyin. Başsın efendim. Ne olacak şimdi ha? Söyle ne olacak? Bu belalar burada mı kalacak? Yeter sus. Susmayacağım. Diken üstündeyim diken. Bütün huzurum kaçtı. Yavaş ol biraz hanım duyacaklar. Duyarlarsa duysunlar. Bunlar burada olduğu süre jandarmalar her an baskın yapar. Senin de bütün foyan meydana çıkar. Sus be kadın. Kov bunları. Kov, def et buradan. Eğer sen yapmazsan ben yaparım bu işi, bunu bil. Yeter be kadın, yeter. Duyacaklar dedim sana. Canını sıkma be amca. Gideriz biz. Yok evlat. Aldırma sen yengeni. Yakalanırsın. Vururlar seni. Ben sana geçidi göstereceğim. Kurtulmalısın. İşim bitti Ferdi. Can kavgasını ben kazandım. Öleceksin köpek. Deli Reşo'dan kurtulamayacaksın. Sana iyilik yaptığı için mi ölecek? Sana bir haller oldu. Doğru. Vicdanımın sesini dinliyorum. Kan kokuyorsun Davut, kan! Kan. Kan kokusu hoşuma gidiyor. Alıştım kaltak. Önce Tahir, sonra Akif. Pınar gibi fışkırdı kanları. Pınar, senin kanın ne renk olsun? Ha?
ifadenizi okuyup imzalayın. Okumama gerek yok komiser bey. Bütün suçları işleyen, Tahir ve Akif'i öldüren Davut'tur. Evet. Sizi koruyacağız. Ben zaten ölmüşüm komiser bey. Siz o garipleri kurtarın. Kiralık katil tuttular zavallı delikanlı için. Kim olduğunu biliyor musunuz? Deli Reşo adında bir eşkıyaydı. Reşo, Zeki ağamın senden isteği bu. Ağamızın emri başım üstünde. Parasında, ırzında gözü olan kişiyi sağ bırakmam. Kızına halel gelmesin. Ferdi'nin ölüsünü istiyor. Demek ağanın kızını kaçırmış, öyle mi? Kaçırdı köpek. Kızın gönlü olsa ağamız bu kadar köpürmezdi. Meraklanmasın ağamız. İşi olmuş saysın. Hemen sınıra hareket ediyorum. Yük mü oluyor garipler? Her iş onlar yapıyor kadın. Eksik olsun istemiyorum. Gitsinler evimden. Bağırma, duyacaklar. Duysunlar, lafım ortaya. Kanlı katili evimde besleyemem ben. Sus be kadın, sus! Böyle çıkıp gitsinler evimden. Nereye gidecekler kadın? Benden başka kimseleri yok ki. Çok kıymetlisi, hısmını al git sen de. Kadın! Yoksa gider jandarmaya haber veririm.
Yapar mıyım, yapmaz mıyım görürsün. Allah'ından kork be kadın. Korkuyla bu iş yürümez, doğru jandarmaya gidiyorum. Dur gitme, insanlığından utan. Destur verirsen yola çıkacağız amca. Hemen mi? Hemen amca. Hakkını helal et yenge. Aşına ekmeğini yedik. Zahmetimizi çektin. Yenge, kucağına açtın bizi. Analık ettin. Allah senden razı olsun. Ver elini öpeyim. Tek başıma olsaydım eğer... senin yerine mahpusa girerdim oğlum. Ama ben olmadan bu ocak tütmez ki. Biliyorum amca, üzme kendini. Karşıya geçtiğinde Ahmet Elbekir'i gör. Benden selam söyle. Elinden gelen yardımı yapacaktır. Sınırı geçerken işaretli çizgiden şaşma. Aksi halde paramparça olursunuz. Her taraf mayın dolu. Allah'a emanet olun. Hakkını helal et amca. Başardık Cemile. Sınırdayız. Ben işareti bulup geleyim. Bekle. Thank you.
tutuldum. Yakalayamayacaklar. Yakalanmayacağım. Benim vatanım, vatanımın toprağı. Kaçmayacağım, gitmeyeceğim. Ayıramazlar beni toprağımdan. Ayıramazlar vatanımdan. İşaret vermeden ateş etmeyin. Bizi bu topraklardan kimse ayıramaz. Vatanımızı bırakamayız. Bu topraklardan ayrılamayız. İndirin silahları, gidiyoruz. Böyle sevdaya kurşun sıkılmaz. Ben sensiz yaşayamam. Yanarım sensiz geçen ömrümün her anına. Bir tek mutlu gecenin hasret kaldım sabahına. Hasret kaldım sabahına.